Tij Hmoob Thoj ncuav loj lawm ua plig, tso plig na ces lawv muaj ncuav loj. Thaij nkawd tsis noj txhob qab li ntag. Ncuav loj Lawv kom loj tsawv kawg li ntag. Kev txoj cai yeej li no tiag tiag na. Kuv cov neej tsa laug na, Hmoob Thoj ces lawv yeej muaj lub ncuav loj loj li no, lub nkaus lub vab ntag na. Lawv tias Hmoob Thoj ncuav loj no tab sis mas tsis yog, hais tias lub no kev cai dab qhuas na. Teb chaws Nyab Laj los nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau teb chaws Thaib los yog teb chaws Los no, yog pab pawg twg yog kwv tij Hmoob Thoj ncuav loj no ces sib ntsib muag no peb lawm peb cov no los Hmoob Thoj ncuav loj ces tus thaum ib tug ncuav swm tos rov qab los lub toj vab toj leeg toj plig rov qab los hauv kev ces rov qab los txoj kev ces no muaj tias Hmoob Thoj ncuav loj ces muaj tus ncuav npua ncuav na, ces thiaj muaj tus ncuav loj loj, lub ncuav loj no thiab. Ib ncaj ib ncaj lub tsis mas pe yus xwb. Leej twg ncaj daim koj thiaj li lub. Leej twg laib ib daim ces zoo siab los ntag, ncuav loj yog. Ib daim koj ntag ces xa nws caj dab khuam nrheev ntag. Daim koj loj ntev ntag. Koj saib cov neeg no, yog neeg coob ces koj hlais me, neeg tsau ces hlais loj ntev xwb. Tawm ib hnub no. Yog kawg mas yog ib chim ces nej yuav chim yuav cov no. Ces ib qho rau tus hlais kom ib nyuag nyias zog cav chim ces tsis tau. Kev cai Hmoob, peb kev cai Hmoob thaum ib tug nraum sim lawv tos rov qab los saib vaj saib tsev na. Cov kwv tij Hmoob Thoj na lawv muaj lub ncuav loj loj luaj nkaus lub vab no, thiab muaj ib tug npua no coj los ntxuag ncuav thaum yuav tos kauj vab lawm na. Ces tias kev cai ces lawv muab ncuav loj loj no ntxuag ntxuag ces thiaj pheej tias Hmoob Thoj ncuav loj no. Cov tsis paub ces lawv tu tu siab tias cas muab lawv cem lawv ncuav loj no, tab sis cov paub mas lawv muaj lub ncuav loj tiag tiag li no tej zaum lawv yeej tsis tu siab thiab. Tag no lawv yeej zoo siab tias lawv ncuav loj thiab na. Ncuav loj no tiag ntawd na. Tab tom txhoov ncuav thiab txhoov ntxuag no. Tshee dhau, tshee dhau pom ncuav loj tshee dhau. Ntxuag kiag. Ntawd tsuav tsis laib. Ua Hmoob Xyooj lawv txiv cov Hmoob Thoj ncuav loj mas tshee na. Txhoov ncuav loj yeej tshee no ntau. Cas tsis ntse li yog, yawm txiv twb muab txi txi rau koj na. Cov ntxhais khiav khiav ces tau tuaj xyaum, cov poj niam khiav tau tuaj xyaum ntawm kuv qhia txhoov ncuav seb txhoov li cas rau. Los txog sab ntug mas ntxeev lees li koj mas ntshe txhoov ncuav sab ntug, zoo hlais kuj sab ntug. Sab ntug koj mas yeej muaj ntxeev. Txawm lawv cem tias Hmoob Thoj ncuav loj txhob khiav li cov ntxhais. Nej saib pab no tsis tau pom, pab no yog tuaj zov saib no. Koj qhov ntug yog xiv xiav ua yog. Cov muaj ib qho xiv xiav thiab. Ib qho xiv xiav xyaw thiab. Cas muaj qhov ncauj si yog. Zoo kov kawg cov yawg, xuas los cas zoo tes thiab. Daim no ces pliag ces kuv nqa mus cia rau kuv xwb os, daim kawg na. Nqa rawv na, muab luag khi coj caj dab hos. Koj sawv tso tej txeeb noj yeej dais no.